go. Ako nyo. Headback. Lamek 49. Pass 2. Black Ranger. Black Ranger. Bumalik. Walo. Dan James. Diringan ng number. Ako nyo. 49. Wala pa rin. Number 2. Friday. Wala. Cruz. Fair drop. Wala pa rin. All 0. Wala pa. Sino to? Friday. Friday ba rin? Uy! Parang ano yan ah. Ito parang mga ano yan ah. Journey to ano na yan ah. Israel. Black Ranger. Tawa ni Friday. Nakagawa sa likod. Sino to? Oy! Tatamigan ni Black Ranger. Humihingi ng foul. Bola daw. Sabi na rin. Black Ranger. Pass to number 49. Back to Black Ranger. Oy! Kamali ng pass to Black Ranger. Manalo. 2 may nanatris. Wala. Cruz. Lumea. Wala. Okay. Four zero. Black Ranger. Pass to Danny James. Danny James. Nakagawan. Sino to? Lakers. Lumea. Wala. Kalwa. 2 points. Danny James. Lumea. Wala pa rin. Para si Danny James. Ay! Nawala na pasa. Black Ranger. Inaanawa. Ay! Wala. Ayan. Number 16. Kinilang dribble. Number 16. Pumay away. Wala. Burag. Pass to Black Ranger. Pass to Manalo. Rapaw. 8-0. Manalo. To Black Ranger. 10-0. Oy, ano ulit? Ano ulit? Agaw nga ulit. Black Ranger. Tumira. Tapos. Coach, tapos. Cruz. Pass to number 6. Black Ranger, pass to 49. Huli ka kay Manalo. Manalo. Pass side. 2 more. 12-0. Last 6 minutes and 30 seconds. Oy, bumalik. 2 points kay number 16. 12-2. Oy, nakagawa na naman. Cruz. Cruz. Pass to Black Ranger. Number 15. Pass to Duro. Tama din ang bata. Wala. Nice tapik. Wala pa rin. Oy, kinapik-tapik. Black Ranger. Lumayap ng kalawa. Kami lang bola. Last 5 minutes and 45 seconds. Side ito, hina natin. 15-2. No? 15-2. Daddy James, umikot. 2 points kay Daddy James. Ay, nawala ang bola.
Wala. Number 49. Lumayap. Wala pa rin. Manalo. Pass to Kylie. Piniran. Tumira. Tapos lang. Black Ranger. Bumunggo. Umikot. Ang ganda ron. Sayang. Daddy James. Umeroy. 2-4. Take your tayo. Take your tayo. 2 points by Daddy James. 17-6. Ano? 17-6. 17-6. Sino ako? Umahawol. Last 3 minutes and 45 seconds. Gitna daw. Pass to Sanko. Iningin. Tumera. Wala. Tatakinan. Daddy James. Bumundo. Bawa number 16. Wala pa rin. Panya. Wala pa rin. Daddy James. Daddy James. Daddy James pa rin. Ito Bulabo. Tumera. Wala. Number 30, pass to Coach. Coach, pass to Manalo. Tumera na 28. Last 3 minutes. Last 3 minutes, mababa yan. Black Ranger, kumasabi. Ay! Ang ganda nun. 20-10. Smooth, silent. Ang lalo lang, silent. Awa. Tawa ni Sanbo. Manalo. Board break sila. 22-10. Number 16, tumira ng 3. Wala. Manalo. Tumira na naman kayo. Tapos. Nakuha ni Lakers, 2 points. 24-10. Daddy James. Daddy James. Oy! Stop mo sa kalaban yung pasa mo. Turnover. Good time. Good. Black Ranger. 49. Wala pa rin. Para sa yung ring ah. Siley. Wala pa rin. Nangalat na boy. Daddy James. Ito meron natin. Balik. Isa po. Pag ganyan, sinira mo yan. Dito nila. Wala. 24-12. Last 1 minute and 21 seconds. 1 minute and 30 seconds. Salvo. Pasok ko. Wala rin. Kaya pa. Pag-asa pa. Oy! Number 49. Pass to Oy. Duwal sa kanya. Libre-libre siya. Bumalik din. Daddy James. Pass to Oros. Sa wakas. 24-14. Nakabukas din. Last 45 seconds. Salvo. Dedrap. Isila. 26-14. Last 30 seconds. Last 20. Last 10. 9, 8, 7, 6, 5,